Tanemmirt imi testeṛḥbem yes-neɣ ɣer unejmuɛ-agi i yeččuren d leḥṛaṛa. Nekkini uɣeɣ aṭas tanumi ttbaddadeɣ akka di tesdawiyin. I 5 n yiseggasen lliɣ d anemhal deg yiwen n uɣerbaz i yesɣarayen iselmaden di tmurt n Kinya. Daymi nekkini tura ttḥulfuɣ amzun deg uxxam-iw, mi akka i lliɣ gar-awen. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ belli tameṭṭut-agi yellan d tama-w d tameṭṭut-iw, yerna mi akken i yi-d-necdem ad d-aseɣ, ɣas akken d nekkini kan i d-necdem, lameɛna nusa-d di sin yid-neɣ, twalam ihi? Daymen nekkni nbeddu leqdic-nneɣ s wendah s walbeɛḍ n yeḥricen di Tira Iqedsen. Axaṭer nlemd-d seg wayen i d-nedder deg wacḥal n yiseggasen aya, belli yiwen si gar ttawilat yesɛan tazmert meqqren swayes ara d-nserreḥ i tezmert n Yillu ɣef teswiɛt-nneɣ, d mi ara nettendeh s wawal-ines. Tura nekkni ad d-nebdu akkagi, sakin ad ken-id-nessikki kunwi, ihi heggit iman-nwen. Ad d-nendeh s Matta ixef 24, taṣeddart 14. Twejdeḍ? Linǧil, Linǧil n tgelda, ad ittubeccer di ddunit merra, d cchada i leǧnas merra, imiren, imiren ad d-teḥḍer taggara. Twalam ihi ur tezmir ara ad d-teḥḍer taggara, alamma nuɣ awal i lameṛ-nni n Yillu, d akken ad nawi Linǧil ɣer yal tamurt, ɣer yal ccetla, ɣer yal amdan. Am akken teẓram, 2000 n yiseggasen aya segmi d-yettunefk lameṛ-agi, lameɛna mazal ur yekfi ara ccɣel. Yerna Yasuɛ ur yezmir ara ad d-yuɣal alamma d asmi ara nesnekmal lameṛ-ines. Ihi nebɣa tura ad d-ɛawdem i tṣeddart-agi deffir-neɣ, tafyirt tafyirt. Linǧil, Linǧil n tgelda, ad ittubeccer di ddunit merra, d cchada i leǧnas merra, imiren ad d-teḥḍer taggara. Tura ad neɛreḍ ad t-id-nini lwaḥid ma yella tizmirem ad tecfum. Linǧil, Linǧil n tgelda, Linǧil n tgelda ad ittubeccer di ddunit merra, d cchada i leǧnas merra, imiren ad d-teḥḍer taggara. Amin. Tura, mi akken i yi-d-necden ad d-aseɣ ɣer dagi, fkan-iyi-d asentel-inu. Isem-is Tiqenṭert ara yilin gar tsuta yemxallafen. Teẓram d acu i sen-rriɣ? D acu i tent-iferqen? Axaṭer kečč ad t-id-twaliḍ si teɣmert, nekk ad t-id-waliɣ si tayeḍ. Yerna mi ara uɣaleɣ iseggasen ɣer deffir, ar ɣur-i, iwɛer-iyi mliḥ i wakken ad d-afeɣ lfiraq yellan gar tsuta yemxallafen. Ttweṣṣifeɣ-d tiswiɛin-ayagi am umkan n unejmuɛ meqqren, ideg llan ihedman n lɣaci yemxallafen, yerna mkul yiwen yeqqim d tarbaɛt weḥd-s. Llan igerdan, llan yilmeẓyen, llan yergazen, sakin llan yemɣaren akked leṣnaf nniḍen yemxallafen. Amkan n unejmuɛ-nni iṭullem, meɛna tella akken yiwet n teftilt i yettɛeddayen gar lɣaci, yerna taftilt-agi tettɛedday gar terbaɛt n yemdanen ɣer terbaɛt nniḍen. Ayerna, ula d lewqat akkagi i ttɛeddayen. Ttɛeddayen lewqat s lemɣawla. Daymi nekkini ur yumineɣ ara belli ilaq ad nesɛeddi aṭas n lweqt deg umeslay ɣef lxilaf yellan gar tsutiwin yemxallafen. Lameɛna nekkini bɣiɣ ad d-tekkiɣ ɣef leḥwayeǧ-nni i ɣ-icerken merra nekkni akken ma nella. Ihi tura nekkini bɣiɣ ad awen-d-mmeslayeɣ ɣef leḥwayeǧ-agi. Di tektabt n umusnaw i yura ugellid Sliman, ma yella tzemrem ad tt-id-tafem neɣ ma ulac, ulac aɣilif. Taktabt n umusnaw ixef wis 11, taṣeddart tis 10, srid ɣer taggara n tṣeddart-agi. Yenna-d Sliman di tṣeddart-agi, temẓi am lefjer, d abbu. Yella gar-awen win i yesɛan tasuqilt nniḍen? D acu n wawal i yettwasxedmen i wabbu? Amek? Ur yesɛi ara lmeɛna. Ayagi iṣeḥḥa, meɛna ur yelli ara deg-s lmeɛna yennekmalen n wabbu, axaṭer awal-agi n wabbu ibeddel lmeɛna. Ɣer yilmeẓyen am kunwi, lmeɛna-s tettzuxxum s ṣṣifa-nwen. Lameɛna di lweqt-nni ideg ttwasuqlent Tira Iqedsen, Yesɛa lmeɛna n lḥaǧa yellan d tilemt, ur yesɛin ara lmeɛna, ur yesɛin ara azal. Ɛla ḥsab n tmuɣli-inu nekkini, ayagi d tidet. Axaṭer lxilafat i izemren ad ilin gar wegrud, ilemẓi, argaz akked umɣar, di tidet d ilmawen. Imi lxilafat-agi ulac deg-sen tidet at yesɛan mliḥ azal di tudert. Leḥwayeǧ yesɛan aṭas n wazal, ladɣa di tudert tamasiḥit, ɛedlen swaswa ar ugrud, ɣer ilemẓi, ɣer yergazen neɣ ɣer yemɣaren. Daymi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef rebɛa si gar leḥwayeǧ-agi yellan d aḥric si tudert tamasiḥit. Yerna leḥwayeǧ-agi llant d tidet i wid yesɛan leɛmer-nwen kunwi, neɣ i wid yesɛan leɛmer-inu nekkini. Lḥaǧa tamezwarut iɣef ara d-mmeslayeɣ d takdit. Awal-agi mačči d awal n ddyana, yerna mačči daymen i t-nessexdam. Lameɛna ayagi d amenzay di Tira Iqedsen. Ayen iwumi nessawal liman, tiswiɛin yelha ad t-id-nessuqel takdit. Ɛni ɣer ɣur-i i d-tusiḍ? Ileḥḥu akken ilaq? Tanemmirt, sellem-iyi-d tura. Tanemmirt i Yillu. Lliɣ qqareɣ-awen-id belli ayen iwumi nessawal liman, di kra n imukan di Tira Iqedsen yelha ma nefhem-it d takdit. Yerna di snat n tutlayin, ama di tɛebranit n Lɛehd Aqdim, ama d taɣriqit n Lɛehd Ajdid, awal i s-id-neqqar liman, nezmer daɣen ad d-nini yis takdit. Ulac lxilaf. Ihi ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d win yesɛan liman ma yella ur telliḍ ara d imekdi. D nekni i ixedmen lemgarda-agi iɣelḍen. Amzun liman d mi ara tamneḍ kra n tefyirin. D tidet yesɛa azal wayen i s-nettamen, lameɛna mačči d wagi kan i d liman-nneɣ yennekmalen. Liman lmeɛna-s d akken ad tamneḍ timmad. D akken ad tiliḍ d imekdi i timmad akken yebɣu yili lḥers akked ijerriben ideg tettɛeddayeḍ. Liman d takdit. D takdit i Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella keččini s lḥaǧa i tumneḍ, di teswiɛin n lḥers ad tuɣaleḍ ɣer deffir. Amceggeɛ Bulus yella di lḥebs, yettraǧu ccṛeɛ yerna zemren ad ḥekmen fell-as s lmut. Yerna yenna-d: "Ẓriɣ anwa swayes i yumneɣ, yerna tḥeqqeɣ belli yezmer ad iḥrez lamana-w alamma d ass-nni." Ur d-yenni ara: "Ẓriɣ d acu i s-yumneɣ." Meɛna yenna-d: "Ẓriɣ anwa swayes i yumneɣ", yella lxilaf meqqren. Yal liman ur yerṣan ara ɣef timmad n Yasuɛ, mačči d liman f aydeg i d-mmeslayent Tira Iqedsen. Yerna ufiɣ-d belli igerdan akked yilmeẓyen zemren ad ilin d imekdiyen, am imeqqranen neɣ tiswiɛin akteṛ-nsen. Ufiɣ-d belli igerdan, aṭas gar-asen i yellan d imekdiyen ɣer watmaten-nsen deg uxxam, ɣer imawlan-nsen d twaculin-nsen. Kra gar-asen d imekdiyen ɣer iɣerbazen-nsen. Ttilin d imekdiyen ɣer kra n trebbaɛ n ddabex uḍar. Akk d trebbaɛ nniḍen yemxalafen. Ihi takdit d ttawil ifazen i wakken ad tizmirem ad tfehmem d acu i d lmeɛna-s liman. Yerna mačči d tamsalt n leɛmer. Ula d igerdan zemren ad ilin d imekdiyen, am yimdanen imeqqranen yerna tiswiɛin akteṛ-nsen. Axaṭer tudert-nsen ur tewɛiṛ ara, ẓran kan d anwi d baba-tsen i d yemma-tsen i d imeddukal-nsen, akken yebɣu yili. Lḥaǧa nniḍen i yesɛan mliḥ azal di tudert tamasiḥit, d imeddukal. Ttwaliɣ belli imdanen merra bɣan ad sɛun imeddukal. Bɣan ad sɛun assaɣ akked wayeḍ nniḍen. Yerna yiwet si gar twaɣiyin n tmetti-nneɣ ass-agi d akken aṭas seg wayagi i iruḥen yerreẓ. Yerna yezmer ayagi iṣeḥḥa ɣef kra gar-awen, ahat kunwi ur tesɛim ara assaɣen lqayen akked wiyaḍ. Ur tesɛim ara win i tzemrem ad tamnem s lekmal, win uɣur ara teddmem leqsed. Ɣef ddemma n waṭas n twaculin yebḍan, aṭas seg ilmeẓyen yerna mlaleɣ-d aṭas, leḥḥun i tudert, am yiwet n tegzirt akka yettwaɛezlen tebɛed, ur qqinen ara ɣer wiyaḍ. Ur ẓrin ara d acu i d lmeɛna-s ad tesɛuḍ ameddakel, ad tesɛuḍ imeddukal n tidet. Yiwen si gar yeḥricen n tmasiḥit d imeddukal. Sakin lḥaǧa nniḍen d amneqqen neɣ l'engagement. Ur tezmireḍ ad tiliḍ d amasiḥi n tidet, ma yella ur texdimeḍ ara amneqqen-agi udmawan d Yasuɛ. Yerna amneqqen, ulac win umi yeshel. Meɛna ttwaliɣ daɣen belli yeshel i yilmeẓyen akter n imeqqranen. Axaṭer simmal ad tettimɣureḍ, simmal ad teqqneḍ ɣer waṭas n leḥwayeǧ di ddunit, ad tesɛuḍ ixeddim, yerna ad tesɛuḍ axxam n tnezduɣt, ad tettxelliṣeḍ takeṛṛust, ad tiliḍ tesɛiḍ aṭas n tɛekmin fell-ak. Daymi wakken ad txedmeḍ amneqqen, d amennuɣ. Meɛna i yimdanen ara yilin akka di leɛmer-nwen ur tesɛim aṭas n lecɣal i ken-iṭṭfen, daymi tzemrem ad txedmem amneqqen. Tzemrem ad as-tinim: "Aql-i dagi, a Ssid Yasuɛ, ad qedceɣ fell-ak. Ad xedmeɣ ayen i ɣer i yi-d-tessawleḍ. Aql-iyi qqneɣ ɣer ɣur-k, a Ssid Yasuɛ." Aṭas n yimdanen i weṣṣaɣ, wid i d-ittɛeddayen deg uɣeblan yemxallafen, yerna lumuṛ ur leḥḥun ara akken ilaq. Qqaren belli umnen, meɛna ur d-iban ara wayagi i tudert-nsen. S umata, yiwet n ssebba imucaɛen aṭas i ten-icerken merra, d akken ur xdimen ara amneqqen n tidet akked Ssid Yasuɛ. Ayagi mačči d ayen isehlen. Axaṭer netta issutur-aɣ-d d akken ad nili d imekdiyen s tidet. Axaṭer issutur-aɣ-d ad s-nefk iman-nneɣ s lekmal yerna ur d-nettaǧǧa acemma i yiman-nneɣ, ad nili gar ifassen-is. Mi nexdem ayagi, ad d-neṭṭef lbarakat. Lḥaǧa tis ṛebɛa i ttwaliɣ belli tecrek merra talsa s lekmal-is, d lebɣi d akken ad tneǧḥeḍ. Werǧin i d-mlaleɣ amdan i yebɣan ad yexṣer. Mlaleɣ-d aṭas n yimdanen i ixeṣren, meɛna mačči axaṭer bɣan. Ttwaliɣ belli s lmeɛna neɣ s wayeḍ yal yiwen deg-neɣ yebɣa d akken ad yenǧeḥ. Daymi bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ, yerna mebla lexlaṣ, tasarut i wakken ad tneǧḥeḍ. Yerna ad wen-tt-id-fkeɣ s lettkal axaṭer ayagi jerrbeɣ-t i tudert-inu. D yiwet kan n tseddart di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef wis 2, taseddart 17, d taseddart isehlen mliḥ. Lqawya n tidet di Tira Iqedsen d ayen isehlen maḍi. I waṭas n iseggasen nekkini lliɣ d afelsuf, yerna d ayagi i d ixeddim-iw swayes i ttidireɣ. Di lweqt-nni lliɣ ɛezleɣ merra lweqt-iw i tfelsafit. Am akken ẓriɣ, ccɣel n ufelsuf d akken ad yerr leḥwayeǧ weɛrent. Yerna simmal ad tessiwɛireḍ lefhama n leḥwayeǧ, imdanen ad k-id-ttwalin belli tḥerceḍ. Meɛna am akken i d-mlaleɣ Yasuɛ s wudem iɛeddan i ugama di ttnaṣfa n yiḍ di lkaziɛna n lɛesker, ayagi merra ibeddel. Lliɣ uɣeɣ tanumi ɣɣareɣ tifyirin n ifelsufen i yettaṭṭafen azal n snat n tewriqin mebla ma ḥebsent. Immanuel Kant d amedya n wayagi. Meɛna ayen i yi-yeswehmen di Tira Iqedsen, d akken teshel maḍi. Yeshel mliḥ ad tt-tfehmeḍ. Sakin rriɣ-d s lexbar belli yella ṣṣenf n lekyasa yemxalafen, ur yessiwɛiren ara lumuṛ i ufham. Tiswiɛin nessiwɛir lumuṛ i ufham axaṭer ur nebɣi ara ad nqabel tidet. Tidet tban mliḥ, tesɛa tazmert, tettqenniɛ. Yelha, tura ad nɣer. Attan ihi tsarut-inu isehlen i wakken ad tneǧḥeḍ. Yerna ur d-ssutureɣ acemma. Tzemrem ad tt-id-teṭṭfem am akken i tt-id-ṭṭfeɣ nekki, ṭṭfeɣ-tt-id baṭel, ad tt-fkeɣ baṭel. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yenǧeḥ wayagi i tudert-iw. Tabrat n Yuḥenna tamezwarut 2:17. Ddunit ad tɛeddi s nettat s ccehwa-s. Meɛna win ixeddmen lebɣi n Yillu ad yili i dayem. Ilaq ad tfehmeḍ d acu lmeɛna-s ddunit. Ddunit d timetti-agi-nneɣ merra, ur yettanzen ara i leḥkem aḥeqqi n ugellid Yasuɛ i yesbedd Yillu. Ddunit tezmer ad tili d tadeyyanit yerna teɣra mliḥ, ɣas s wudem n lewqama. Lameɛna ur tuniz ara i leḥkem n Yasuɛ agellid. Imdanen ad ttbanen lhan, meɛna mi ara tebduḍ ad tettmeslayeḍ i yimdanen-agi iweqmen ideyyaniyen ɣef wannuz-nni i ilaqen ad nanez zdat Yasuɛ agellid, dɣa ad d-tekker lḥaǧa deg-sen, ṭṭbiɛa-nni taqdimt, dɣa ad d-tafeḍ belli deffir ddiyana-nni yella umdan aɣewwaɣ. Ihi ilaq ad nelmed amek ara nidir s wudem yemxalafen. Ddunit-agi mačči ayen yellan merra deg-s diri-t. Llan lumuṛ ttbanen-d d lewqama, Deg yiman-nsen ttbanen-d belli d lumuṛ yelhan, lameɛna di tidet ur yunizen ara i Yasuɛ yellan d agellid. Yerna Illu yesbedd Yasuɛ d agellid. Yal win ur yunizen ara i ugellid i yesbedd Yillu, d aɣewwaɣ. Yezmer ad yili d aɣewwaɣ adyani, d aɣewwaɣ yeɣran aṭas, d aɣewwaɣ amerkanti, meɛna d aɣewwaɣ i yella. Dɣa nniḍam-agi merra i yugin ad yanez zdat leḥkem n Yasuɛ, ad iɛeddi yerna ur yettdum ara. Ihi ddunit-agi merra i nettwali ad tɛeddi akked yal ccehwa merra yeqqnen ar ɣur-s. Nella nbedd di tlemmast n temdint, isem-is temdint-agi? Cleveland. Dɣa, lliɣ ttmuquleɣ lbenyan-nni ɛlayen, amek akken i sent-qqaren? Ah, lbenyan aneggaru akked lbenyan nniḍen. Yerna teẓram d acu i d-ikecmen s allaɣ-iw mi walaɣ lbenyan-agi? D yiwet n tefyirt si tektabt n nnbi Icɛaya, i d-yettmeslayen ɣef wass-nni ideg ara yedrem lbenyan ɛlayen. Yerna umneɣ belli ad d-yaweḍ wass ideg ara yettwaqleɛ wudem n lqaɛa merra, yerna kra n lbenyan ɛlayen anda ma yebɣu yili di lqaɛa merra, ad idrem. D ttbut belli Illu yugi zzux-nni n umdan d lettkal i yettkel ɣef yiman-is. Ad d-ibeggen belli ayagi ur t-isewhem ara. Ad d-yini almi d ass-agi ttawiɣ-awen, meɛna tura dayen, ihi ad d-yaweḍ wass anda ayen merra i nettwali ad iɛeddi. Yerna ayen kan ara d-yeqqimen d win i ixeddmen lebɣi n Yillu. Axaṭer lebɣi n Yillu ur yettemququl ara, i lebda ur yettbeddil ara, ur yettwaɣlab ara. Daymi mi ara tesdukleḍ iman-ik akked lebɣi n Yillu, ad tuɣaleḍ am lebɣi n Yillu. Ur tettemququleḍ ara, ur tettbeddileḍ ara, yerna ur tettwaɣlabeḍ ara. D tagi i d tasarut n unǧaḥ. D akken ad d-tafeḍ lebɣi n Yillu i tudert-inek, yerna ad tessanzeḍ iman-ik zdat-s. Nekkini xedmeɣ amneqqen deg 1941, mi lliɣ di lɛesker n Briṭanya di ṭṭrad n ddunit wis sin. Ur ddimeɣ ara leqrar s wudem n ddyana, imiren ur ruḥeɣ ara ɣer tmezdayt, meɛna imiren qubleɣ timmad n Yasuɛ, ur t-walaɣ ara meɛna ẓriɣ yella dinna. Dɣa ḥulfaɣ am akken lliɣ ttnaɣeɣ imiren d umdan ur ttwaliɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma yella tessnem taqsiṭ-nni n Yeɛqub anda netta iḍ kamel yettnaɣ d yiwen wergaz. Yella ur yezmir ara ad yeɣleb argaz-nni, lameɛna di taggara yerreẓ, dɣa yeckunṭeḍ ɣur-s. Yerna yenna-yas ma yella ur tburkeḍ ara, ur k-ttserriḥeɣ ara i wakken ad truḥeḍ. Dɣa ufiɣ-d iman-iw deg yiwen wassaɣ usrid, ur t-ttwaliɣ ara, meɛna yella akked Yasuɛ di ttnaṣfa n yiḍ di lkaziɛna n lɛesker. Dɣa ṭṭfeɣ yerna ckunṭḍeɣ deg-s, bdiɣ qqareɣ-as ma yella ur yi-tburkeḍ ara, ur k-ttaǧǧaɣ ara ad truḥeḍ. Yerna deg wakken i ɛewwleɣ yerna ddmeɣ leqrar iǧehden, qqareɣ-as ur k-ttserriḥeɣ ara ad truḥeḍ, ur k-ttserriḥeɣ ara ad truḥeḍ. Dɣa tusa-d tezmert n Yillu fell-i, teɣḍel-iyi ɣer lqaɛa, sɛeddaɣ ssaɛa neɣ tɛedda di lqaɛa di lkaziɛna n lɛesker di ttnaṣfa n yiḍ ddaw tezmert n Yillu. Ihi ulac yakk ayen yeɛnan tamusni am akken i umneɣ s Yasuɛ. Meɛna azekka-nni, ufiɣ-d iman-iw yerna d ayen i yi-swehmen d amdan yemxalafen maḍi. Ur ẓriɣ ara ma ilaq ad t-id-iniɣ, lameɛna lɛesker n Briṭanya d tarbaɛt n yemdanen iwumi i yumes yimi aṭas, ulac yakk win i ten-icuban. Lliɣ d yiwen gar-asen. Azekka-nni, ɣas ur ssineɣ acemma ɣef uselmed yeɛnan tira iqedsen, iḍelli-nni kan lliɣ ur zmireɣ ara ad ẓẓalleɣ, axaṭer ur ẓriɣ ara amek ara ẓẓalleɣ, lameɛna azekka-nni kan lliɣ ur zmireɣ ara ad sweɣ lkas n waman ma yella ur ḥmideɣ ara Illu. D ayen i yi-swehmen ula d nekkini, lameɛna akkagi i d-teḍra. Teẓram, a wen-d-iniɣ, ur lliɣ ara d asekṛani, lameɛna lliɣ d win ittessen. Yerna am akken i teẓram, awal-agi n lbar mucaɛ mliḥ gar Ibriṭaniyen. Daymi ɣef 6 n tmeddit yal ass, makken ara kfuɣ ixeddim dɣa ad ṣubbeɣ ɣer lbar. Dɣa azekka-nni i d-itebɛen timlilit-inu i d-mlaleɣ akked Yasuɛ, yerna mebla ma yemmeslay-iyi-d ula d yiwen ɣef tissit, dɣa ṣubbeɣ ɣer lbar-nni, makken i wwḍeɣ ɣer tewwurt, iḍarren-iw ḥebsen. Ur bɣin ara ad kecmen ɣer daxel n lbar-nni. Beddeɣ dinna, ttnaɣeɣ akked iḍarren-iw i kra n lweqt. Dɣa rriɣ-d s lexbar s yiwet n lḥaǧa belli ur bɣiɣ ara maḍi ad kecmeɣ ɣer daxel, axaṭer leḥwayeǧ-nni i yi-d-deggiren deg ussan-nni iɛeddan, uɣalent ulac-int maḍi. Uɣaleɣ d amdan ibeddlen s lekmal. Mačči imi wufqeɣ akka kra n uselmed yellan di Tira Iqedsen, lameɛna imi d-mlaleɣ udem ar wudem akked Yasuɛ. Yerna anda ma ruḥeɣ qqareɣ i yimdanen, yezmer ad tettekkiḍ yerna ad tettruḥuḍ ɣer tmezdayt ad d-teqqareḍ tiẓalliyin, ad txedmeḍ aṭas n lumuṛ n ddyana, meɛna ad teqqimeḍ kifkif. Meɛna mi ara d-temlileḍ Yasuɛ, werǧin ad teqqimeḍ d amdan-nni n zik. Ayagi itḥeqq mliḥ. Tura, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen wudem mexṣuṣen n wenǧaḥ di tudert-iw i d-lemdeɣ. Teẓram, lliɣ ḥerceɣ mliḥ mliḥ di leqraya. Si 9 iseggasen almi d 25 n iseggasen, kecmeɣ ɣer tesdawiyin yemxalafen, tasdawit n Eton akked Cambridge d wayen nniḍen. Tiḥerci-inu tɛedda tilas. Meɛna ɣas akken lliɣ ur ssineɣ ara imdanen akken ilaq. Illu ur yi-iceggeɛ ara ɣer uɣerbaz n Tira Iqedsen, lliɣ mačči d ayagi i yuḥwaǧeɣ, ɣas akken ayagi d ayen yelhan. Iẓra d acu i yuḥwaǧeɣ, yewwi-yi ɣer lɛesker. Makken i yumneɣ yufa-yi-d lḥal d aɛsekri di lɛesker n Briṭanya, ssawlen-iyi-d di ṭṭrad n ddunit wis sin. Fkan-iyi ixeddimen nniḍen mačči s leslaḥ, axaṭer ugiɣ ad nnaɣeɣ. Axaṭer mi kecmeɣ fkiɣ-asen ccerṭ belli ur refdeɣ ara leslaḥ. Ayagi ugiɣ-t mačči ɣef ddemma n tmasiḥit, lameɛna ɣef ddemma n tfelsafit. S wakka ufiɣ-d iman-iw di teswiɛt mexṣuṣen. Di lɛesker ayagi ssawalen-as LA tinqiṭ UCPL. Yerna imi ggumaɣ ad refdeɣ leslaḥ, ur zmireɣ ad aliɣ di lgrad nnig lkurpural. Daymi akkagi i d-ufiɣ iman-iw di teswiɛt-agi, ɣas akken ur bɣiɣ ara lɛesker, ufiɣ-d iman-iw deg-s. Axaṭer ar dinna i yi-yewwi Yillu. S wakka, zziɣ-as s uzagur i wayen i d-lemdeɣ di Cambridge akked tesdawit n Eton i yellan d tisdawiyin mucaɛen mliḥ, s lbenyan-nsent icebḥen, yerna mlaleɣ-d Ssid d aɛsekri di ttnaṣfa n yiḍ di lkazirna n lɛesker, di ṭṭrad n ddunit wis sin. Lliɣ d aderbi i uḥwaǧeɣ. Mačči d ugar n tmusni d tiḥerci i uḥwaǧeɣ, axaṭer lliɣ ḥerceɣ yerna ɣriɣ mliḥ. Lliɣ uḥwaǧeɣ ad issineɣ amek ara xedmeɣ assaɣen d yimdanen. Dɣa di lɛesker i yi-d-isselmed Yillu ayagi. Mačči d nekk i t-yebɣan yerna ur s-heggaɣ ara, lameɛna i 5 n yiseggasen d uzgen, ddreɣ akked terbaɛt n yimdanen ukud i mxalafeɣ yerna aṭas. Deg wamek i d-kkren, di ssɛaya, d wamek i ttidiren tudert-nsen fell-i. Makken i ruḥeɣ ɣer lɛesker, lliɣ ur ẓriɣ ara amek i tettidir lqawya n yimdanen di Briṭanya, axaṭer lliɣ ur ten-ssineɣ ara. Meɛna makken i wwḍeɣ ɣer lɛesker, ufiɣ ttidireɣ yid-sen yal ass. Dɣa s ttawil-agi i yebda Yillu yettderrib-iyi i leqdic, yerna imiren lliɣ ur ẓriɣ ara, ur yi-d-yenni ara uqbel. Nekk sɛeddaɣ 2 n yiseggasen deg uneẓruf n Libya akked Maṣer. Dinna i lliɣ makken i yekker ṭṭrad-nni umi qqaren Lɛalamin, lameɛna lliɣ deg uḥric n tujjya. Kra n lweqt mbeɛd, ṭṭfeɣ yiwen n lehlak deg iḍarren, yerna imi deg uḥric n tujjya i lliɣ, sɛiɣ lemzeyya, ẓran-iyi merra imejjayen, yerna akken ma llan fkan-as isem yemxalafen. Yerna ur s-d-ufin ara ḥellu. Dɣa s wakkagi, sɛeddaɣ aseggas kamel di sbiṭar n lɛesker n Briṭanya, d ayagi i d aḥric meqqren deg uderbi-inu. Di lweqt-nni umneɣ s Ssid, ttwaɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna ssneɣ Tira Iqedsen. Meɛna makken i ḍelqeɣ deg usu-nni n sbiṭar, ass deffir wayeḍ, ayagi yuɣal-iyi d lxiq. Qqareɣ i yiman-iw, ẓriɣ belli Illu ad yi-yesseḥlu amer sɛiɣ liman. Sakin ad s-iniɣ, meɛna ur sɛiɣ ara liman. S wakka i lliɣ di teswiɛt-agi iweɛṛen. Meɛna yiwwas ɣriɣ yiwet n tseddart i Ṛumaniyen 10:17. Ihi, liman yettekk-d seg wayen i nsell, ayen iwumi nsell seg wawal n Yillu. Dɣa ayagi yella amzun d tafat i d-iceɛlen di ṭṭlam, ma yella ur sɛiɣ ara liman, zemreɣ ad t-sɛuɣ. Liman yettekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell deg wawal n Yillu. Dɣa ddmeɣ leqrar ad ɣreɣ Tira Iqedsen merra, yerna ad rreɣ ijerriḍ s yimru, anda merra i d-ihedder ɣef ḥellu. Imru-nni d azegzaw, Dɣa taktabt-iw merra tuɣal d tazegzawt. Ad twehmeḍ, meɛna mi ara tt-txedmeḍ ad d-terreḍ s lexbar. Lameɛna mazal-iyi sɛiɣ ugur nekkini yellan d afelsuf. Lliɣ ttwaliɣ belli d tarwiḥt i yesɛan azal, ma d lǧetta xaṭi, daymi ttwaliɣ belli Illu icleɛ-d di terwiḥt-inu, mačči di lǧetta-inu. Sakin ɣriɣ Lemtul 4, tiseddarin 20 almi 22, i d-yeqqaren: A mmi, ḥess-d i lehdur-iw, efk-d tameẓẓuɣt i wayen i d-qqareɣ, ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik, ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik, d tudert i win i ten-iqeblen. Sakin di taggara ittkemmil yeqqar-d: D ṣṣeḥḥa i ṣṣura-s. Mi ɣriɣ awal-agi n ṣṣura neɣ n lǧetta, nniɣ deg yiman-iw ulac afelsuf i izemren ad t-yerr d tarwiḥt neɣ d ṛṛuḥ. Nniɣ deg yiman-iw, ihi awal n Yillu yezmer ad yili d ddwa i lǧetta-w. Dɣa ddmeɣ leqrar d akken ad ttesseɣ awal n Yillu am ddwa, imi di tujjya i lliɣ, daymi ẓriɣ amek i ttessen yemdanen ddwa tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla. Daymi ddmeɣ leqrar ad ttesseɣ awal n Yillu am ddwa tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla. Dɣa seg imiren bdiɣ. Mbeɛd kra n lweqt ddmeɣ leqrar i wakken ad d-ffɣeɣ di sbiṭar, ɣas akken imejjayen imiren llan ur bɣin ara ad xedmeɣ ayagi. Lameɛna di yal amkan, tlata tikkal deg wass mbeɛd mi ara ččeɣ lmakla, ad ɛezleɣ iman-iw weḥd-i, ad seknuɣ aqerru-w, ad ldiɣ tira iqedsen, ad s-iniɣ: Ay Illu, tenniḍ-d belli awal-ik d ḥellu i lǧetta-inu, daymi tura ad t-sweɣ am wakken i ttessen ddwa. Maṣer tella d tamurt yeḥman mliḥ, meɛna ceggɛen-iyi ɣer umkan iweɛren akter, ɣer tmurt n Sudan anda yeḥma lḥal yerna ikkaw, yerna tamurt-agi d amkan n lmeḥna akked lḥif. Dɣa dinna i yi-yesseḥla Yillu. Ibeggen-iyi-d Yillu belli lewɛud-ines ur qqinen ara ɣer teswiɛin i ɣ-d-yezzin. Awi-d kan ad nesnekmal ccuruṭ, uriɣ taktabt d tamecṭuḥt. Ur ẓriɣ ara ma tella dagi, semmaɣ-as tabewwaṭ n ddwa n Yillu. Ḥkiɣ-d daxel taqsiṭ-iw amek i swiɣ awal n Yillu am ddwa dɣa ḥliɣ. Sakin, ceggɛen-iyi si temdint-nni yellan d tamaneɣt iwumi qqaren Xerṭum, ɣer temdint iwumi qqaren Ɛeṭbara, i d-izgan di tama n ugafa n Xerṭum. Yerna imi lliɣ d aɛsekri di lɛesker n Briṭanya, tettunefk-iyi lemzeyya ad rekbeɣ deg yiwen n lkar anda ur zmiren ara Isudaniyen ad rekben. Mačči d nekki i yebɣan ayagi, yerna ttwaliɣ ayagi belli d lbaṭel, lameɛna akkagi i yella lḥal. Dɣa mi akken i newweḍ ɣer la gare di tama n ugafa n Xerṭum, dɣa mi muqleɣ sya u sya, walaɣ-t amzun akken d ilel n imexluqen. Irgazen, tilawin, imɣaren, igerdan, llufanat, iɣyal, iserdyan, ileɣman, iyuzaḍ, d yal lḥaǧa. Dɣa imiren nniɣ i yiman-iw, mebla ma yella heggaɣ-d ayagi, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i yettxemmim Yillu ɣef yimdanen-agi merra. Dɣa din din kan yefka-yi-d tiririt ur ttṛaǧuɣ ara, atah wayen i yi-d-yenna. Kra ḍeɛfen, wiyaḍ drewcen, kra d imzuxxiyen, wiyaḍ d imcumen, lameɛna akken bɣun ilin, ɣlayit mliḥ. Akka i d-yettwali Yillu talsa, kra d uḍɛifen, kra drewcen, kra ttzuxxun, kra d imcumen, akken tebɣu tili liḥala-nsen merra, nutni ɣlayit di tmuɣli n Yillu. Dinna daɣen, wekklen-iyi ɣef yiwen akken n ccɣel yerna fkan-iyi ixeddim i yellan daxel n sbiṭar. Ixeddim-inu d akken ad ttɛassaɣ lqecc i wid ikeččmen ɣer sbiṭar. Dɣa rran-iyi d amassi deg yiwet n texxamt ideg llan sin imḍerḥen akked tduli. Rnan fkan-iyi-d daɣen llebsa n yiḍes ara ttakeɣ i yimuḍan-nni, lameɛna imi ulac imiren imuḍan, tettunefk-iyi tegnit i tikkelt tamezwarut deg useggas i wakken ad ṭṭseɣ ɣef wusu iqeɛden. Dɣa ddiɣ di lebɣi i yiman-iw. Tella daɣen d tikkelt tamezwarut i yi-tettunefk tegnit i wakken ad ṭṭseɣ s llebsa n yiḍes, axaṭer di lɛesker n Briṭanya ur ttaken ara. Dɣa imiren, lsiɣ apijama-nni amellal, rniɣ ḍelqeɣ ɣef wusu-nni. Lameɛna yers-d fell-i Ṛṛuḥ n Yillu tafejrit uqbel ad yali wass. Dɣa ḥulfaɣ amzun akken ters-d fell-i yiwet n teɛkemt ẓẓayen i wakken ad ẓẓalleɣ ɣef Isudaniyen i yellan imiren s lekmal-nsen d inselmen. Ayagi mačči d iḥulfan-inu i t-id-ixelqen, axaṭer ur shilen ara ad ten-tḥemmleḍ. Axaṭer d imdanen iweɛren mliḥ. Isem n taddart-nni uɣur i yi-ceggɛen nekkini Hadinduwa. Yerna lɛesker n Briṭanya yennuɣ yid-sen kra n yiseggasen uqbel. Ibriṭaniyen ssawalen-asen Fuzi Wuzi, axaṭer irgazen xeddmen tassemt n izamaren i wakken ad sbedden acebbub-nsen mliḥ d asawen. yerna ttawin yid-sen tictin. Ad tt-id-iḍegger ar ɣur-k dɣa ad ak-yini amek ɛni i tettiliḍ. Meɛna imiren kan ufiɣ-d iman-iw kecmeɣ deg yiwen waddud n ucafaɛ lqayen, dɣa smareɣ-d ul-iw f ddemma n yemdanen-nni. Yerna ddreɣ-d lḥaǧa iɛeddan i ugama. Yerna am akken i muqleɣ apijama-inu, banen-d ttfeǧǧiǧen s yiwet n tafat iǧehden. Dɣa rriɣ-d s lexbar belli nnuleɣ ul n Yillu. Sakin, i tikkelt nniḍen, lɛesker yeddem leqrar i wakken ay ceggɛen ar yiwen umkan iwumi qqaren Ǧibayt, d amkan n lxiq, di tlemmast uneẓruf. Yella dinna yiwen n sbiṭar d amecṭuḥ uɣur i ttawin imeḥbas iṭelyaniyen mbeɛd ṭṭrad-nni i yekkren, yerna d luluf n imeḥbas i yellan. Ɣas akken, lliɣ deg uḥric n tujjya, meɛna imi d-yerra lɛesker s lexbar belli ɣriɣ yerna ḥerceɣ mliḥ, ssneɣ ad aruɣ yerna ad ḥesbeɣ, daymen ttbeddilen-iyi lxedma. Rnu daɣen, makken i d-rran s lexbar belli nekkini d amasiḥi, rran-iyi d amasay ad ttɛassaɣ lmakla akked tissit, axaṭer umnen-iyi. Dɣa uɣaleɣ beddleɣ maḍi ccɣel, ur ttgeɣ ara leqrar i yimuḍan, meɛna lliɣ d imḍebber n lmakla akked tissit. Lliɣ daɣen d imḍebber ɣef ixeddamen isudaniyen i yeṭṭfen lecɣal yemxallafen i yellan di sbiṭar imiren. Yerna aqerru n ixeddamen-agi isudaniyen isem-is Ɛli. Ṭṭbiɛa-ines tewɛer mliḥ. Yella d win yettnaɣen, yerna yella ittekkes kra n iṣurdiyen si ccehriyat-nni i d-ttaken yixeddamen-nni, yella mačči d win yeṣfan. Dɣa nekki akk yid-s nettemlili-d yal ass di lbiru-inu, ad nesseddu lecɣal n sbiṭar. Lliɣ ulac maḍi d acu i yi-icerken yid-s, almi ẓriɣ belli, yerna ayagi yessewham, belli yettamen s Cciṭan. Nniɣ-as ula d nekkini ttamneɣ s Cciṭan. Di lḥaǧa-agi ideg i neɛdel. Di sin yid-neɣ nettamen s Cciṭan. Yiwet n tikkelt yusa-d ɣer lbiru, yella yesqudur yerna iɛedda lḥal, yenna-d: "Ilaq-iyi ad ruḥeɣ ad ẓreɣ amejjay axaṭer iqerḥ-iyi mliḥ uḍar-iw." Lameɛna imi ɣriɣ Lɛehd Ajdid, nekkini ẓriɣ belli tzemreḍ ad terseḍ ifassen-ik ɣef yiwen, yerna ad yeḥlu. Meɛna werǧin i walaɣ yiwen ixdem akka. Dɣa, s sshala kan, bdiɣ sfehmeɣ-as-id, nniɣ-as d ayagi i d-tenna Tira Iqedsen. Dɣa nniɣ-as: "Ɛni tebɣiḍ ad serseɣ ifassen-iw ad ẓẓalleɣ fell-ak?" Yenna-d: "Ih." Yerna mmektaɣ-d belli nekki mɛamaleɣ yid-s amzun akken i d lbumba i qrib ad teṭṭerḍeq. Dɣa s ukukru meqqren serseɣ ifassen-iw fell-as yerna ẓẓulleɣ yiwet akken n tẓallit taddiyanit. Mi tɛedda ssmana mbeɛd yusa-d ɣer lbiru, yessken-iyi-d aḍar-is, yella yeḥla s lekmal. Dɣa seg imiren yebɣa ad yissin akteṛ ɣef Yillu. Dɣa bdiɣ qqareɣ-as-id Tira Iqedsen di Lɛehd Ajdid. Imiren d tasuqilt n King James kan i sɛiɣ, axaṭer d tagi i sɛan yemdanen, yerna netta ur yessin ara mliḥ tanglizit, axaṭer netta ileqqeḍ-d kan kra n imeslayen n tneglizit imi yesel ɣer lɛesker. Daymi nekkini qqareɣ-as-id si King James akken ad bduɣ ad as-d-ssefhameɣ ɛla ḥsab n wayen yessen, dɣa simmal yettarra ddehn-is kter. Dɣa seg yimiren ilaq ad d-iniɣ nuɣal d imdukal, daymi yebɣa i wakken ad yi-yesseḥfeḍ amek ara rekbeɣ alɣem. Di tazwara kukraɣ, lameɛna uɣaleɣ qebleɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella truḥem yakan ɣer tmurt n Maṣer, axaṭer dinna sɛan yiwen akken n ṣṣenf n ileɣman. Sehlen mliḥ yerna ur yewɛir ara ad ten-trekbeḍ. Meɛna wid-nni n Sudan mxalafen. Teẓram, mi ara trekbeḍ ileɣman n Sudan ad d-iban ma tesɛiḍ ṣṣber neɣ ala. Yerna lḥaǧa i d-lemdeɣ ɣef ileɣman, d akken werǧin ad iqeɛɛed iman-is. Mi ara tali yiwet n tama, tama nniḍen ad tṣubb. Lameɛna neǧḥeɣ, uɣaleɣ zemreɣ yerna ssneɣ ad rekbeɣ ileɣman. Yiwet n tikkelt nemsefham ad nruḥ ad nečč berra, dɣa nruḥ ɣer yiwen umkan deg uneẓruf, newwi kra n lmakla yid-neɣ si tḥanut, nruḥ ad nesseww berra. Dɣa mi nelḥa yiwen akka n umecwar, dɣa neḥbes deg yiwen akka n umkan anda yella yiwen ucercur n waman, d temda d tamecṭuḥt, nella newwi lmakla lameɛna ur newwi ara aman. Yenna-d: "Nekni s Isudaniyen ntess aman-agi, lameɛna kunwi ur tezmirem ara ad ten-teswem." Nniɣ-as: "Tira Iqedsen nnant-d, ɣas ma yella ad nsew ssem s yisem n Yasuɛ ur ɣ-ixeddem acemma." Nniɣ-as ad n-sweɣ s yisem n Yasuɛ. Dɣa ayagi yessewhem-it, yenna deg yiman-is, mebla ccekk ddiyana-agi tella lḥaǧa yelhan deg-s. Ihi, imiren nella nessaweḍ-d di leqraya n Tira Iqedsen ɣer Yuḥenna 3, ɣef tlalit tajdiṭ. Ihi, mbeɛd mi d-neɣra aḥric-agi, nerkeb-d ileɣman-nneɣ i wakken ad d-nuɣal ɣer uxxam. Dɣa s ṭṭul n ubrid netta ittmeslay ɣef tlalit tajdiṭ, d acu d lmeɛna-s ad d-tɛiwdeḍ talalit tajdiṭ, amek i tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ talalit? Nniɣ-as lmeɛna-ines d akken Illu ad k-yefk ul ajdid, dɣa yettaḍsa, axaṭer talalit n lǧetta-k i yessen. Dɣa nniɣ-as, ɛni tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ talalit? Yenna-d, ih, bɣiɣ. Dɣa nniɣ-as, muqel, tameddit-agi, mi ara nruḥ ad nemfaraq i wakken ad neṭṭes, mi ara yeɣli yiṭij, ẓẓal tessutreḍ-as i Yasuɛ i wakken ad d-tɛiwdeḍ talalit, yerna ula d nekk ad ẓẓalleɣ fell-ak. Mi d-nemlal azekka-nni, nniɣ-as, ɛni teẓẓulleḍ? Yenna-d, ih. Nniɣ-as, amek, teṭṭfeḍ-t-id? Yenna-d, ala. Dɣa ḥulfaɣ s facal. Dɣa ḥulfaɣ belli Ṛṛuḥ Iqedsen yemmeslay-iyi-d, yenna-d, mazal-it d ineslem. Nniɣ-as, ɛni s yisem n Yasuɛ i teẓẓulleḍ? Yenna-d, ala. Nniɣ-as, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ talalit, ilaq ad teẓẓalleḍ s yisem n Yasuɛ. Nniɣ-as, tebɣiḍ ad txedmeḍ ayagi? Yenna-d, ih. Daymi, tameddit-nni, nɛawed nemsefham d akken yal yiwen ad iẓẓal di texxamt-is. Azekka-nni ṣṣbeḥ mi t-id-mlaleɣ, muqleɣ ɣer ɣur-s dɣa nniɣ-as, teṭṭfeḍ-t-id. Udem-is s lekmal ibeddel. Yuɣal d amdan ajdid. Ayerna imi d lɛebd yettwassnen, lexbar-agi slan yes merra di sbiṭar. Ruḥen-d yimdanen ɣer ɣur-i, nnan-d, d acu i yuɣen Ɛli? Nniɣ-asen, yettwasellek. Nnan-d, d acu lmeɛna-s? Nniɣ-as, ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ. Imḍebber n sbiṭar-nni yusa-d ar ɣur-i, yenna-d, d acu i yuɣen ameddakel-ik Ɛli? Nniɣ-as, yettwasellek. Yenna-d, d acu lmeɛna-s? Nniɣ-as, eǧǧ-iyi ad ak-d-iniɣ. Netta yella d amasiḥi adyani, yettruḥu ɣer tmezdayt, lameɛna ur yeẓri d acu lmeɛna-s leslak. Sakin, rriɣ-d s lexbar belli nnant-d tira, win yumnen yerna yettwaɣḍes ad yettwasellek, dɣa nniɣ-as, ɛni tebɣiḍ ad tettwaɣeḍseḍ? Yuɣ lḥal tella la piscine tamecṭuḥt di sbiṭar. Yiwwas nemyefka ttuɛud, nemlal di la piscine-nni, dɣa yeɣḍes. Dɣa deg wussan-nni merra i ferḥeɣ di tudert-iw. Iɛsekriyen-nni merra nniḍen ttcektin d acu i nxeddem deg umkan-agi n lmerta, lḥamu d wayen nniḍen, ulac d acu i nxeddem. Ma d nekki, lferḥ yeččur ul-iw merra. Axaṭer lliɣ qeddceɣ i Yillu. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ma yella tefkiḍ tudert-ik i Yillu, netta ad k-iderreb. Nekki di lɛesker i yi-iderreb, axaṭer mačči d aɣerbaz n Tira Iqedsen i uḥwaǧeɣ, axaṭer lliɣ ḥerceɣ. Ayen i uḥwaǧeɣ d tarmit. Akka i ttwaderrbeɣ di lɛesker n Briṭanya di ṭṭrad n ddunit wis sin. Sakin, mbeɛd mi akken i d-ffɣeɣ si lɛesker deg 1946, zewǧeɣ d yiwet n temceggɛt yesɛan axxam igerdan, tettṛebbi tmanya n teqcicin deg uxxam, d tigujilin. Daymi mi akken i zewǧeɣ tewjed twacult-iw. Tmanya teqcicin, setta d tuwdayin, yiwet d tafalasṭinit, yiwet d tanglizit. Lliɣ d aqcic awḥid deg uxxam, ur sɛiɣ la gma la weltma. Yerna seg wasmi wwḍeɣ 9 n yiseggasen d asawen, wid merra i yi-sseɣren deg uɣerbaz ulac gar-asen tameṭṭut. Din din ufiɣ-d iman-iw amzun ttwaḍeggreɣ ɣer teswiɛt-agi. Llan 11 n iɛeggalen di twacult-inu, tmanya n teqcicin, tameṭṭut-iw, akked tqeddact-inu iwumi qqaren Ǧamila, akked nekk. Dɣa d nekk kan i d argaz gar-asent. Dɣa akken ma nella tewwi-d fell-aneɣ ad nexdem lmeǧhud. Ihi, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ma yella tefkiḍ tudert-ik i Yasuɛ, ma yella tenniḍ-as aql-i dagi a Sidi, rriɣ-d s lexbar belli imdanen qeḍɛen layas uḥwaǧen Linǧil, yerna keččini ur d-tuɣaleḍ ara alamma d asmi ay yettwabeccer Linǧil di ddunit merra. Ma teddmeḍ leqrar-agi, Illu ad k-yeṭṭef s imeslayen-ik. Mačči lmeɛna-s d akken ad yemɛamal yid-k am wakken yemɛamal yid-i, axaṭer yessexdam udmawen yemxalafen. Yerna ma mazal ur s-tefkiḍ ara tudert-inek, ayɣer ur txeddmeḍ ayagi tura? Ayagi ad k-ibeddel am wakken i ibeddel Ɛli. Ihi bɣiɣ ad ak-fkeɣ tagnit. Yerna am wakken i d-nniɣ, amneqqen-a l'engagement, ttaddamen-t yilmeẓyen am wakken i t-ttaddamen imeqqranen yerna tiswiɛin akteṛ-nsen. Axaṭer simmal ad tettimɣureḍ ad ittiwɛir ad tbeddleḍ. Ihi kunwi aql-iken deg uḥric n leɛmer anda i d-yewwi lḥal i wakken ad teddmem amneqqen. Yerna nekkini bɣiɣ ad ken-cqirreɣ tameddit-agi. Ma yella yemmeslay-ak-d Yillu, tḥulfaḍ i lḥaǧa i yeɛnan amneqqen, ma yella werǧin i s-tefkiḍ tudert-inek i Yasuɛ, in-as: "Aql-i dagi a Sidi, sellek-iyi, ččar-iyi s Ṛṛuḥ-ik iqedsen, dɣa ad k-qedceɣ." Ma yella txedmeḍ amneqqen-agi, lameɛna ur teẓriḍ ara d acu i k-yettraǧun azekka, in-as: "Aql-i dagi a Sidi, nekk d ayla-k, ad ddmeɣ leqrar tura i wakken ad k-tebɛeɣ yerna ad xedmeɣ ayen merra ara yi-d-tessutreḍ." Ihi mebla iḥulfan mexṣuṣen, bɣiɣ ad awen-fkeɣ tagnit ad teddmem amneqqen-agi. Ihi ma yella tebɣiḍ, bɣiɣ ad d-tekkreḍ seg umkan-inek ay anda tebɣuḍ tiliḍ, u ad d-taseḍ ɣer zdat-agi, ad tbeddeḍ dagi, u ad nẓall. Mebla lmusiqa, gar-ak d yiman-ik, ddem leqrar-agi, ur ttmuqul ara yerna ur ttṛaǧu ara wiyaḍ. Bɣiɣ ad ssiwleɣ i uqeddac yellan d imḍebber dagi, akked iqeddacen nniḍen ma yella dagi i llan, bɣiɣ-ken ad d-tasem ad yi-d-tɛiwnem. Ttwaliɣ belli tama-agi rran-d i teɣri akteṛ n tama-agi. Kkret-d seg imukan-nwen, taset-d. Nesɛa lweqt, yerna lḥaǧa-agi mačči d ayen yeɛnan iḥulfan. Ad teddmeḍ leqrar n ṛṛuḥ s lebɣi-inek. Yerna yezmer ur d-tafeḍ ara tagnit nniḍen anda ad txedmeḍ ayagi am ass-agi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ Illu iḥemmel-iken, yerna yesɛa aɣawas i tudert-nwen, yerna aɣawas-ines d ayen ifazen merra. Yif merra iɣawasen ara txedmem i tudert-nwen. Yelha. D ayen ifazen. Bɣiɣ ad nernu ad nerǧu, ḥulfaɣ mazal wiyaḍ. Tettubarkeḍ. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi Yasuɛ. Tanemmirt a Sidi Yasuɛ. Tanemmirt a Sidi. Wid gar-awen yumnen, bɣiɣ-ken ad tẓallem ɣef yimdanen-agi, axaṭer taswiɛt-agi tesɛa ɣur-sen azal. Sɛiɣ aḥulfu belli llan sin n yimdanen i mazal ad d-asen. Ad nernu ad nerǧu. Atnaya, iyyaw. Yelha. Yelha mliḥ ma yella tkerfem tigecrar-nwen. Axaṭer ayagi d addud n wannuz d umneqqen. Tura, ad wen-d-iniɣ taẓallit ara tẓallem, axaṭer aṭas n yimdanen i d-iqqaren bɣiɣ ad ẓalleɣ, lameɛna ur ẓriɣ amek. Yerna taẓallit-agi ad s-tinim i Yasuɛ. Ad tili d taẓallit isehlen. Mi ara tekfum, kemmel di tẓallit i wakken ad tiliḍ deg wassaɣ lqayen d Yasuɛ. S tẓallit-inek, smir-d ul-ik zdat-s, in-as-d uguren-inek d iɣeblan-inek akked wacu i tettagadeḍ. Ssuter-as i wakken ad k-iɛiwen. Attan ihi tẓallit. Bɣiɣ ad yi-tebɛem s deffir, ur wen-d-qqareɣ ara suɣet, lameɛna init-tt-id s ṣṣut ɛlayen i wakken ad teslem i yiman-nwen. I wakken mi ara truḥem syagi ad tetḥeqqem belli tennam-d imeslayen-agi. Atan ihi wayen i bɣiɣ ad d-tinim. A Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, umneɣ belli d Mmi-s n Yillu i telliḍ, yerna d abrid awḥid ɣer Yillu. Temmuteḍ f umidag ɣef ddnubat-iw, yerna teḥyiḍ-d si gar lmeytin. Ihi ad d-aseɣ ɣur-k tura am umsellek-iw. Ad k-d-ssutreɣ i wakken ad yi-teɛfuḍ, ad yi-tessirdeḍ s idammen-ik ɣlayen, ssired ul-iw ad yizdig, yerna seg wass-agi d asawen efk-iyi tudert tajdiṭ maḍi. S yisem n Yasuɛ, ad k-iniɣ tanemmirt. Amin. Tura kemmel ẓẓalla s imeslayen-inek. Tanemmirt a Ssid Yasuɛ, tanemmirt, tanemmirt. Wid yumnen gar-awen, bɣiɣ-ken ad d-tekkrem i wakken ad as-nini tanemmirt i Yillu ɣef yimdanen-agi. Yyaw ad neččar amkan-agi d leḥmadi. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Ssid Yasuɛ. Tanemmirt a Ssid Yasuɛ. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ssid Yasuɛ.